Mitos y leyendas del pueblo Yoruba. El rugido de Changó. En tiempos antiguos, cuando los dioses caminaban entre los mortales y los milagros eran parte de la vida cotidiana, Olofín, el supremo gobernante del cielo, convocó a 3 de sus más valientes y leales guerreros: Elegua, el mensajero de los caminos; Ogún, el señor de la guerra y la metalurgia; y Changó, el poderoso dios del trueno y la justicia. Al que me traiga un ratón, le otorgaré una gracia, proclamó Olofín solemnemente, su voz resonando en los rincones del universo. Elegua, siempre astuto y rápido, partió velozmente en busca del diminuto roedor. Con su agilidad característica, capturó un ratón y, sin vacilar, lo engulló de un solo bocado. Ogún, el guerrero de corazón férreo, no se quedó atrás. Emprendió su búsqueda y, con determinación implacable, atrapó a otro ratón, devorándolo con la misma voracidad que a sus enemigos en la batalla. Pero Changó, el dios del trueno y la pasión desbordante, se encontró con más dificultades. Con su corazón ardiendo en la búsqueda, persiguió al escurridizo roedor hasta los confines más oscuros de la tierra. Finalmente, después de una lucha titánica, logró atraparlo entre sus manos temblorosas. Sin embargo, para evitar levantar sospechas entre sus compañeros, Changó tomó una decisión audaz. Sin decir una palabra, con el ratón aún vivo en su mano, lo llevó a su boca y lo tragó con un gesto de determinación. Regresaron juntos al palacio celestial de Olofín, donde el aire estaba cargado de anticipación y misterio. Pero cuando Olofín les preguntó por el ratón, Changó permaneció en silencio, su mirada fija en el suelo, mientras Elegua y Ogún presentaban sus capturas. Entonces, llegó el momento de la verdad. Con un gesto de resignación, Changó abrió la boca y el ratón salió vivo, escapando de su prisión temporal. Un murmullo de asombro recorrió la corte celestial mientras Olofín contemplaba la escena con seriedad. Desde hoy, declaró solemnemente Olofín, el único que puede gritar en el cielo es Changó. Y así, el poderoso dios del trueno recibió su gracia, pero también una carga inesperada. Pues con cada rugido de su ira, con cada estallido de su pasión desenfrenada, el cielo mismo temblaría bajo su furia, recordándole el precio de su don divino. Changó, el dios del trueno, aprendió entonces que el poder verdadero no yace solo en la fuerza, sino en el control sobre ella. Y mientras su voz retumbaba en los cielos, una sombra de responsabilidad se alzaba en su corazón, recordándole el gran poder de su regalo celestial. Así, en cada estruendo de la tormenta, en cada relámpago que iluminaba la noche, resonaba el eco de una antigua promesa, una leyenda de poder y sacrificio que perduraría a través de los tiempos. Si te ha gustado este episodio y quieres apoyar nuestro trabajo, no olvides darle me gusta a este podcast y compartir con tus amigos y conocidos interesados en la espiritualidad y los cultos afrocubanos. Además, no te olvides de suscribirte al canal para no perderte ningún episodio. Déjanos tus comentarios y sugerencias para futuros temas en la sección de comentarios o en nuestras redes sociales. Nos vemos en el próximo episodio.